Því er stundum haldið fram að erfitt sé að festa hendur á siðferðinu. Það sé afstætt, samanber umfjöllun okkar afstæðishyggjuna. Siðferði sé ekki byggt á staðreyndum og það sé ekki hægt að mæla siðferði, eins og hægt að mæla hæð Esjunar. Þó að virðist vera munur á staðhæfingum staðreyndir og siðferðilegum staðhæfingum, þá þurfum við ekkert að hugsa okkur þegar við kennum börnum okkar að það sé rangt að stela, meiða eða skemma fyrir öðrum. Þessi atriði mynda grundvöll mannlegs siðferðis og ættu að sjálfsögðu að eiga við okkur eins og börnin okkar. Sé svo eru þá ekki komnir einhverjir mælikvarðar á siðferði og afstæðið fokið út í hafsauga. Breski heimspekingurinn Elizabeth Anscombe hefur varað við því að oft á tíðum sé orðanotkun okkar á villigötum. Við erum ónákvæmi orðafari. Það sé beinlínis rangt að segja að eitthvað sé siðferðilega rétt eða siðferðilega rangt. Ákveðin hegðun sé einfaldlega óheiðaleg, ósiðileg eða óréttlátt. Nú eða hún er heiðaleg, siðileg eða réttlátt. Gríski heimspekingurinn Aristóteles skrifaði siðfræði Nikómakosar og leggur þar með grunninn að siðfræðinni. Aristóteles leggur mikið upp úr dygðum en aðrir heimspekingar höfðu áður veltið fyrir sér hvernig best sé að lifa lífinu. Lífshamingjan er bundin því skilriði að við lifum farsælu lífi. Og þar að segja, við lifum farsælu lífi í samfélagi við annað fólk. Fyrir Aristóteles er það nauðsynlegt til þess að okkur farnist vel að við ræktum dygðir okkar. Dygð er það sem að prýðir góðan mann, dygðirnar eru það góða sem að við viljum og ber mönnum að rækta sjálfan sig með dygðirnar að leiðaljósi. Dygðuður maður verður farsæll og hamingjusamur. Hér má sjá nokkra skilgreiningar á því hvað sé dygð, en orðabókin segir að dygð sé góður, siðferðilegur eiginleiki. Aristóteles skilgreindi þennan góða siðferðilega eiginleika og sagði að dygð væri meðalhófið á milli tveggja lasta. Þannig er hugrekki til dæmis meðalhófið á milli hugleysis og fífldirsku og örlæti er meðalhófið á milli nísku og bruðuls. Dygð er þá einhvers konar góður eiginleiki sem að prýðir góða manneskju. Elizabeth Anscombe sagði einhvers staðar að við gætum búið okkur til lista yfir eiginleika sem að okkur þættu eftirsóknarverðir. Og síðan þá skildum við rækta þessa eiginleika. Þannig gætum við safnað okkur fullu húsi dygða. Anscombe hefur líkt dygðum okkar við tennurnar í okkur. Líkt og tennurnar hjálpa okkur við að tyggja matinn sem við borðum og eru þannig nauðsynlega fyrir meltinguna, þá eru dygðirnar nauðsynlegar fyrir farsælt líf. En eins og við hugsum tennurnar í okkur, þá þurfum við líka að hugsa dygðirnar og skerpa þær. Með því að leggja rækt við dygðirnar okkar, verðum við betur í stakk búin til þess að takast á við hinn margvíslega vanda sem að lífið leggur okkur á herðar. En þurfum við alla þessar dygðir? Væri kannski nóg fyrir okkur að velja nokkrar úr. Hver ákveður eiginlega hvað er eftirsóknarverður eiginleiki í fari manneskju? Annar breskur heimspekingur og raunar eiginmaður Elisabetar Anscombe, Peter Geats að nafni, hann hefur lagt áherslu á að skoða vandlega hvað fólkið er í þessum hugtökum. Hann tekur dæmi af hugrekki. Hvað merkir hugrekki, hvað merkir orðið, hvað merkir það að vera hugrakkur? Nafni minn Geats, hann tekur dæmi af hermanni sem berst fyrir málstað nasista og sá málstaður er nú í eðli sínu mann fjandsamlegur. Er þessi hermaður hugrakkur ef hann gengur út á vígvöllin til þess að verja þennan slæma málstað? Eða væri þessi hermaður hugrakkur ef hann myndi leggja niður vopn og neita að berjast? Hvað með okkur hinn sem teljumst til þess sem í daglegu tali er kallað venjulegt fólk? Mörg okkar eru uppalendur og
það þarf vísu hugrekki til þess að hérna ala upp barn. Og erum við hugrökk þegar við hérna ja kannski bönnum barnin okkar að horfa bannaða mynd eða sem allir aðrir mega horfa á eða já en reyndar vitum við að hérna þetta með allar aðrar það nú ekkert alltaf alveg sannleikanum samkvæmt Rachels telur upp í nokkra kosti dýðaheimspekinnar og minnist meðal hans á Óla sem var veikur á spítala þegar Jón vinur hans kom í heimsókn og í ljós kom að það var ekki vináttan sem fekk Jón til að fara á spítalan heldur skildurreknin. Vináta er dygð á meðan að frændhygli er löstur. Skólastjóri sem ákveður að ráða fjölskyldur sinni vinnu þrátt fyrir að stöður við skólan sæki fólk sem að væri miklu hæfari til þess að gegna stöðunum væri þaralegandi ekki mjög dygðugur, hann væri bara spiltur. Sumir feministar hafa tekið dygðafræðina upp á sinna arma vegna þess að karlar hafa haft tilhneigingu til þess að hasla sér völl í opinberu lífi á sviði stjórnmála og reksturs fyrirtækja á meðan að konurnar hafa meira skipt sér að heimilinu og störfum sem krefjast umhyggju. Þetta hefur leitt til þess að störf þar sem umhyggju er krafist eru flokkuð skör lægra. Með því að huga dygðunum og því hvað raunverulega skiptir máli þá skapast tækifæri á að taka þetta gildismat til endurskoðunar og gera hinum svokölluðu kvenlegu dygðum svolítið hærra undir höfði en við höfum gert. Marta Nussbaum talar sammannlega hæfileika. Hún ræður algildar viðmiðanir réttlæti sem gefa öllum kost á því að njóta hæfileika sína. Siðferðið hefur því nauðsynleg tengsl við mannlega hagsmuni og velferð og þess vegna eru dygðirnar gagnlegar. Hugrekki er gagnlegt vegna þess að við höfum tilhneigingu til þess að láta undan hópþrýstingi. Hófsemi er gagnlegt vegna þess að við höfum tilhneigingu til þess að láta undan freistingum. Þetta er til dæmis ágætt að hafa í huga á jólunum þegar hérna öll borð er að kikna undan veislumat. Dygðafræðin hafi verið gagnrýnd og á sú gagnrýni allan rétt á sér. Hún lítur voðalega mikið út sem einhvers konar patentlausn sem losa okkur undan því að taka ábyrgð. Dygðirnar eru nauðsynlegur hluti góðs siðferðis en þær duga ekki til einar sér. Dygðafræði sem hafnar siðferðilegri lögmálshugsun það hvað okkur ber að gera og af hverju rökstuður ekki hvers vegna og hvernig okkur ber að hafa okkur í tilteknum aðstæðum. Hún lendir í vandræðum þegar að á að fara að gera grein fyrir mannlegu siðferði. Ég held að ef að við þurfum að skera úr siðferðileg álitamál þá getum við leyst málið með skynsamlegri rökræðu þar sem tekið tillit til allra sjónarmiða sem máli varðar. Þannig held ég að niðurstaðan úr öllu sé að meðalhófið sé í raun allra best. Takk fyrir.